Ахәыҷтәы хәмаргақәа, аелектронтә техника, аппаратура ҳәа аиқәыԥхьаӡара уалагар иҟаӡам ҩнаҭак мамзаргьы еилахәырак абатареиа зхы иазмырхәо. Убри аан зынӡа имаҷӡоуп урҭ рыҿҳәара анцалак иазутәу здыруа, мамзаргьы иҟанаҵо аԥхасҭа еилызкаауа. Иазхәыцуа маҷзар ҟалап, иаҳҳәап, ахархәара ашьҭахь ауҭра иҭашәаз абатареиа иалҵыз ашҳам ауҭраҭых ахь ииасыр шалшо. Аԥсҭазаараҿы ус еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа маҷым. Иаҳбац агәамсам иалаҵаны абатареика акажьра ашәарҭара аанарԥшуеит зыԥсы ҭоу зегьы рзы. Иара адгьыл аҿы абжьысра ианалагалак иалҵуа иалагоит акадми, ацинк, асвинец, артуть уҳәа ауаҩы игәабзиара иаԥырхагоу амаҭәашьарқәа. Анаҩсан адгьыл ала шәареи сареи иаҳжәуа аӡы иалалоит. Ҳзышьцылахьоу агәамсам иалаҵаны абатареиақәа ркажьра аус аанкылатәуп ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар. Иаҳҳәап, абри иску уажәы ҩ-батареикак, 25 квадрат метр аԥхасҭанатәоуп. Насгьы ақәа еилеиҩо аӡы иаӡәӡәо, аӡы иаманы акәарқәа рышҟа иҭалоит, уаагьы аԥхасҭа ҟанаҵоит азыҳәан, абас, ҳарҭ ҳазшьцылаз, инаганы инҭаԥсаны, ҳацрыҵны ҳцо иҟалаӡом, ари ҽакала ҳазныҟәароуп. Аекологиа аиқәырхаразы Аԥсны шықәсыбжак цоит акультуреи аҵарадырреи ацхыраара аҭареи рзы афонд ареспублика аидеиақәа раԥхьатәи апроект еиҿнакааижьҭеи. Уи хықәкы хадас иамоуп абатареиақәа иаарышьҭоу аԥхасҭазы аинформациа ауааԥсыра рҟынӡа анагара. Ари апроект аҿы афонд ацхыраара анаҭоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекологиатә институт. Еизырго абатареиақәа аинститут аҿы ишьҭарҵалоит. Убри азныҟәашьа иахьа ари аконцепциа ҳарҭ иалаҳхуеит ҳәа ҳаҿуп. Аҿар фонд, республика идеи, убри апроект еиҿнакааз ҳадгылт, еидаҳкылоит, нас инеизаҳгалакгьы иаҳбароуп, иаҳбоит ари аконцепциа агхақәа иамоу, закәанқәа иахәҭоу аанкылатәуп, избан акәзар, ари нас макьана иара иаҵоу анормативтә база ҳагьыҟаӡам. Убригьы еиҿкаатәуп. Абатареиақәа анаҩстәи рлахьынҵа заҟа еизырго иадҳәалахоит. Иаҳҳәап, ҳтәылаҿы иҟалар алшара ацы ихаартхоит. Мап анакәха, урҭ ахьрыдыркыло, Урыстәыла мамзаргьы Ҭырқәтәылаҟа идәықәҵахоит, иҳәеит Роман Дбар. Иахьазы афонд ареспублика аидеиақәа абатареиақәа ахьеизырго 50 пункт еиҿнакаахьеит. Аҟәа школцыԥхьаӡа иқәдыргылеит аурнақәа. Аԥсуа телехәаԥшра аусуреи атехникеи узеиҟәымҭхо еидҳәалоуп. Абатареиақәа есааҭ ахархәара рымоуп. Ара аидыргылаз аурна апроблема аӡбоит. Сима Аргәынԥҳа еснагь абатареиақәа ркажьра проблеманы илыман ари аус ҿыц аԥшьыргаанӡа. Сара ҩыџьа ахәыҷқәа сымоуп, ахәмаргақәа ҳхәоит, урҭ абатареикақәа рҭахуп, ирацәаны еизон аҩны, иахьаҳгоз ҳамаӡамызт, еснагь уи аҩыза апроблема ҳаман, акрыҵуан, еидаҳкылон, баша агәамсам ҭаԥсарҭақәа рҿы иганы акажьра уи шалымҵуа здыруан, ашәарҭара шацу, ауаа ргәабзиара, нас анаҩсан аԥырхага шырнаҭо здыруан азыҳәан, еидыскылон. Убас ишеидыскылоз даара ирацәаны еизеит. Нас абарҭ аурнақәа абра ианаҳздыргыла аусураҿы, сгәы иахәеит, пакетк аазна абас, уҳәар ауеит, аазна еидкыланы иаазган, абра икасыжьит, избанзар, уаҳа иахьызго сымаӡамызт. Иахьазы ҳара хаҭала ҳзыцәцәажәоз зегьы абатареиақәа агәамсам иалаҵаны икаҳажьуеит ҳәа акәын ҳазҵаара аҭакс иҳарҭоз. Ари апроблема еиҳа аҭыԥ иахьықәҵоу Европаҿы акәзар, абатареиақәа зҭарыжьуа аурнақәа хазуп. Анаҩс урҭ аус рыдуланы рҭыԥ иқәырҵоит. Иаҳҳәап, Германиа агәамсам иалаужьыр ахарԥса удыршәоит. Аԥсны шықәсыбжак аԥхьа ихацыркхаз ари апроект даара иус дууп аекологиа аиқәырхаразы ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.